Mesin kapal overheat? Jangan panik, ini beberapa hal yang wajib kita lakukan. Turunkan RPM, cek suhu dan tekanan pendingin, pastikan sirkulasi air normal, matikan mesin kalau perlu. Wajib tahu biar gak panik di tengah laut. Follow terus PT Indo Shipping Operator. Jangan lupa, kalau pakai ISO Anda sudah sampai, karena kami antar pulau spesialis.